Bese sivula encwadzini yemaKorinte 2 sahluko 5 verse 7. Sihloko sethu lesichubeka ngaso, learning to live or learning to walk by faith. Kufundza kuphila ngekukholwa, kuhamba ngekukholwa. Maheberu 11 verse 6, Roma 1 verse 17, Korinte 2 5 verse 7. Siphila ngekukholwa, hayi ngekubona. Siphila ngekukholwa, hayi ngekubona. Waze waba mfishane leli vesi. Linemagama lamangakhi? Langu-4. Angicabanga ukuthi kona sowukhohlwa, ungakhohlwa ngemagama nje langu-4. Siphila ngekukholwa, hayi ngekubona. Siphila ngekukholwa, hayi ngekubona. Kusho ukuthi ukubona sitawubona, kepha siphili ngekubona, siphila ngekukholwa. Hebrew 11 verse 6, leni why? Umuntu lode kukholwa angeke akhone kujabulisa uNkulunkulu. Ngobe lota kuNkulunkulu kufanele akholwe kutsi uNkulunkulu uyaphila nekutsi uyabavuza labo labamfunako. Yeah, without faith. Umuntu lode kukholwa. Sewuyabona ke ukuthi ingaba yinze kakhulu noma yinze vele indzaba yekukholwa, ngoba sonke siphiwe a measure of faith. Kepha bese lalithi umuntu lode kukholwa akwendeka amthokotise uNkulunkulu. Kusho lokuthi imithandazo yethu kumele ibe nani? Ibe nekukholwa. Singathandaza kumbe bantu beve bunanzi ngemithandazo yethu, kepha uNkulunkulu uthi ngaphandle kwekukholwa akathokoti yena. Kumbe abantu bangathokota bachazeke bathi hayi cha, upowerful emthandazweni, kepha ngaphandle kwekukholwa uNkulunkulu uthi do, akukho kumthokotisa. Bantu bangathokota bathi yena uNkulunkulu uthi uyathi mina ngijabule, bangajabula bonke. Kuba seRoma 1:17 ke lisitshela lelo qiniso futhi ngendzaba yekukholwa. Ngobe livangeli lembula kutsi uNkulunkulu wenta kanjani kutsi bantfu balungelane naye. Kungekukholwa kusukela ekucaleni kuye ekugcineni. Njengobe umbhalo uthi, lolungile ngekukholwa utawuphila. Lolungile ngekukholwa utawuba njani? Utawuphila. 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 Livi lenkosi liphindze lisitsheleke ukuthi uma singakholwa bufakazi baNkulunkulu ngaJesu, simenta umcambimanga. We make God a liar. Uma singakholwa nguNkulunkulu bufakazi bakhe ngaJesu, mangabe nje sisenkantolo, mangabe kusakanjalo, kumbe nangu Jesu la emkhathini, nangu uNkulunkulu ngala, bese ngale kuba ngisathane. Kuba ngisathane. Ungagijima maphosa kancane nje, ningicolele bazalwane, kubekisa nje maphosa. Hayi ngoba uhlanyamalala esontweni, but nje ngiyabekisa bazalwane, ngiyabekisa nje. Yes, ngamaphosa ukuthi ake sithi nje ungisathane kwanyalo. So nangu ke Jesu la emkhathini, nangu uNkulunkulu ngala. uNkulunkulu uthi lona indvodzana yami letsandzekako, lokholwa nguye unekuphila lokuphakadze. Sathane ngala athi kukholwa ngilo Jesu lokuthi bambelela, uyawudla lishonile njengeliphela. Abuye moya longcwele athi lo muntu lo ukhonela ukuthi sibe nekuphila, sibe nako kuchichime. Lona ngala Sathane athi awungikhombise phela emazibithe ukuthi kuyachichima yini. Anzi nyalo nje kubuhlungu la kubuhlungu khona. Kuchichima kuphi ke? Leli vike leJohane wekucala lithi kungenteka mawuphika bufakazi baNkulunkulu ngaJesu uthi uNkulunkulu ungumcambi manga. Ukhuthata Sathane. Mawungafakazeli lokusho nguJesu kwasho umuntu wathi hami ngitawuthula nje. Bacambe manga lomunye. Bakhuluma athi hami ngitawuthula nje. Lokuthula sewukhulumile vele. Kumbe nawe lenhlitweni mawungavumelani nabo yini ungaphumele ebaleni uthi uyathi ngemanga lawo. Uyathi ngemanga lawo. So kwangathi ke bathandekayo masiphila ngekukholwa ngalamanye amagama sifakazela uNkulunkulu kula kushoko ngaJesu. Sithi yes kuliciniso. Athi lo mubi, do you feel it? Ngithi no, I don't feel it, I believe it. Ngithi ngiyakholwa lokho kusho nguJesu. Kuthi nginguye vele indvodzana yaNkulunkulu lotele kususa sono selive. Azi lo mubi sakho sono usho ukuthi sisukile sewusikhohliwe. Uthi ngikholwa ukuthi ingati yaJesu ingihlambululile konke kungalungi. I believe and therefore that is the truth. Ngilona qiniso. Lo mubi angaphumi lilanga ngelanga ajabulile kuthi icase uyiwinile ngoba uze wathola nebufakazi bakho ungumzalwane. Lo mubi kungabikho nje kufuna lilanga ngelanga bazalwane mangabe kuthiwa Sathane ulala ane stress mengetele umtshelesa angeke uzungibone mina Sathane ngishayekile ngiyawufuna lusito kuwe. Abe ne stress ngawe angeva ngazi ukuthi uyeda man ngathi uyasonzela kancane kancane but lilanga ngelanga akalale ahlaphanekile aswele ukuthi utakuthola kanjani ngoba manime evini lami usho Jesu uthi nebafundi bami isibili manime evini lami. Hayi manime kuma feelings but manime evini lami. Manime evini lami. Khululeka phosas konke lebekungahambisana nebusathane inkosi yemusa ikuhlambululile. Amen. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Sengisho lebe kushiwo ngimi ngoba ngithinte ungisathane nyalo. Phosas. You are great, Phosas. Thank you. Kubase Roma 1 verse 25. Baguculele liqiniso laNkulunkulu balenta emanga. Bakhonta badvumisa indalo kunekukhonta nekudvumisa umdali lokunguyena abongeka kuze kube phakathi. Baguculele liqiniso. Masingaphili ngekukholwa sigucula liqiniso laNkulunkulu simende uNkulunkulu abe ngumcambi manga. Bese labanye abasakholwa uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu simenda ini umcambi manga. Kubase Galatia 6 verse 7 lithi uNkulunkulu akaphukudwa. uNkulunkulu akaphukudwa. God is not mocked. Masikhuluma ngekukholwa ngalamanye amagama ngikhuluma ngekuphila hayi ngekuclaima or ngekudeclare kuze kube khona lokutholako noma kuze kube khona lokulungako kepha kuphila ngekukholwa. Lokuphila ngekukholwa ke kutawuba njengananga umntwana lapha kumabona kutse wakho sabuka nanga umntwana nango oh Lo mntwana, this baby can stumble and fall. Kepha lokukhulu kwentani lokuhamba akafundzeli kuhamba nje kuze kuthi atofike athole atofika athole kudla. Thank you. Atofika athole kudla. Akasho ukuthi njalo mangilambile ngidabovuka ngihambe, but ngingesutha ngilala phasi. But lo mntwana uthi walking should be a lifestyle. Kumele ngiphile ngekuhamba. Nekukholwa akukamele kube kukholwa kuze sengiyothola tintfo, but kumele kube indlela yami yekuphila, kuthi ngiphila ngekukholwa, ngiphila ngekukholwa. I don't copy and paste declarations. Angithathi ema declarations lamnanzi mangifuna sitintfo noma ngibona simo nami bese ngiyadeclare. No, ngiphila ngekukholwa. La lama declarations are just part of my life, ayingcenye yekuphila kwami, hayi ngoba ngiyofuna umsebenzi, but ngoba ngifuna kuphila, ngoba lolungile utawuphila ngani? Ngekukholwa. Lolungile utawuphila ngekukholwa. So lokuphila ngekukholwa akusiko kuthi ngoba ngifuna kuphiliswa emtimbeni ngako angikhothe livesi lelihambisana nekuphila, but lokuphila ngekukholwa kusho ukuthi no sunshine or sunshine and rain, but ngiphila ngila ngiphila khona, ngila ngiphila khona, not because I don't feel okay today, but ngila ngiphila khona, ngiphila ngekukholwa. So lo mntwana akahambi ngoba lamhla ngilambile, angikhase, angifunze kuhamba lamhla ngoba ngilambile. Athi angadla sewulele, uyawuze ahambe next year masafuna lokunye kudla. Niyati ema declarations abo copy and paste, uhamba udzinwe, uhamba udzinwe aphele la, uhamba uyofuna lamasha usungawathola ufuthumale, uwasho uwasho uwasho, hamba udzinwe, uhamba uyofuna lamasha. But mawuphila ngekukholwa njengalomntwana, lo mntwana loya uthi ngitoze ngihambe because ukuhamba impilo yami. So le livi ufuna ukuthi ligcine liphila likudla, hayi ngoba kunento lofuna kufika kuyo, but ngenxa yokuthi this is just part of your life. Kukholwa kuyingcenye yekuphila kwakho. Kuphila ngekukholwa demands the following. Walking or living by faith demands the following. Makorinte sibili sahluko 4 verse 18. Kuphila ngekukholwa, ngiyakholwa ngineliciniso ukuthi naku lokunye lokungasisita etikwako konke lokunye lesingakucabanga kusite. Korinte sibili 4 verse 18. Thank you. Thine asibheki. Yes. Thine asibheki kulokubonakalako kodvwa lokungabonakali. Ngobe lokho lokubonakalako kwesikhashana nje, kepha lokho lokungabonakali kwaphakadze. Walking by faith demands proper look at things. Kuphila ngekukholwa kufuna ubuke kahle tintfo. Kufuna ukuthi tintfo utibuke kahle. Mawutawuphila ngekukholwa, buka kahle. Fundza kubuka kahle. Fundza kubuka kahle. Thine asibheki lokubonakalako, kodwa lokungabonakali. Mawutawuphila ngekukholwa, fundza kungabuki lokubonakalako. Fundza kungabuki lokubonakalako. Learn not to look at things that are seen. Faith is not a denial of things. Kukholwa akusho ukuthi there is nothing. Kukholwa akusho ukuthi hoy angibuva mina ebuhlungu. Noma ungangentani angiseva lutho. Noma ungangibekaphi angisesabi. Faith does not deny things. Kukholwa akuphikisani netintfo. Mangabe nje ute imali, kukholwa akusho ukuthi hayi mina nginayo imali. Ngamase ufike e-filling station bathi awufuna imali. Mawugibela ikhumba bafuna ikukholwa, bafuna imali. Ngeke ubatshele ekhumbini ukuthi hayi nginekukholwa mina ngithi nginemali. Kumele ukhokhe imali. Faith does not deny the things that you don't have, the pain that you have. Kukholwa akuphiki lokuthi yini lena loyibonako nyalo. Ngiko livi lenkosi lithi asibuki letintfo, thine asibheki lokubonakala. Ngalama amagama kukhona lo lokubonakalako, khona lokubonakalako. Ngibani lo wathi mbamba ukuthi uthi imali esipatshini sakhe ngicela ngiboleke. Glory to Jesus. Kuthule imali la. Thule imali. Uma sisithatha lesipatshi singasibhekisa phansi, sisibhekise eceleni. Kukholwa kusho ukuthi hayi basopa kutawuthi hushu imali. Ukukholwa ukuthi empty boot akunalutho. Kuthi ngiyabona I cannot deny ukuthi akunalutho. But kukholwa ukuthi angipheleli la. Angipheleli la ka akunalutho. Impilo yami ngeke idirectwe kuba telutho esipatshini. Impilo yami ngeke iphikiswe ukuthi anginalutho esipatshini. Noma ngingaya e-restaurant ngeke ngifike ngibhekise inhloko phasi ngendele ukuthi abantu bangihawukele. Because kuba telutho esipatshini does not influence the direction of my life. Bantu labanekukholwa lokukhulu bazalwane, ngicela ubabongele uNkulunkulu bese uyacathuta njengalomntwana kulokwakakho ukukholwa. Niyevana bazalwane? Wena ucathute kulokwakakho, kulokwakakho, ngoba kungenteka lokwalabanye kuyi oversize kuwe, futhi kungenteka uphikise abantu baNkulunkulu kanti vele baphila lapho. Mangabe nje umuntu athi mina angisaguli mina, ungabese nawe uthi ya ngekukholwa nami angisaguli, ngoba kungenteka sekukhanze sewusekoneni bese uyesaba nekwesaba athi ha batawuthi ngathini nyalo senguphi. But yathi ukuthi nawe usetigabeni, nawe usawa uvuka, but ungayihlabeli le ngoma ethi ukholo lwami ngiwa nalo ngivuka nalo. But in reality ngekukholwa, ngoba akusinto lophila kuyo, uphila kakhulu ngalokubonakalako, but ekukholweni nawe usacathuta. Kusekhona la utawuhle uwakhona uthuke sewuvume lokungakafanele ukuvume. But khumbula, I am learning to walk. Ngifunza ukuthi ekugcineni kwako konke ndawugcina sengigijima. Mawubuka lo baby ngazi ukuthi awuzange sewende nje wena. But nawe ungaka nje ugona labanye Nkosi yami wacala lapho. But akabongwe uNkulunkulu, each time uzama emamasela akho ayacina. Each time uthi mine Ngiphilisiwe emamasela yaqina labheke ngalapho. Uma ngalala phansi lo mntwana akasoze ahambe mangeva athi ha kanti ngihle ngishayeka phansi kanje ngesimongo. Ngive ebhlungu kangaka. This child will never walk. Nawe ngeke uphile ngekukholwa ungakabi netigigaba la utawuhle ushayisa khona. La utawuhle ushayisa khona. And never be embarrassed ngekuthi ushayisile. But ngidakutshela ukuthi kumele wende njani. Bengithi ke sipatshi sakho singa direct i-influence ye direction yempilo yakho. I'm sorry mangabe le ngitawubekisa ngako kumbe kutaku irritator. Kepha nje ake sengibekise ngetintfo lesiphila kuto la emhlabeni lengeke ngisho kumbe ngefaith kangako because it's material, it's possession, but maybe mangabe esipatshini sakho uhlala una 10 emalangeni, mangabe lo 10 emalangeni seka influencer i direction yekuphila kwakho nelikusasa lakho ulibuka nga 10 wemalangeni, noma ngabe sekuthiwa ke awuhambi uyofuna imoto utawuya kulama garage langathi tsengisa imoto letinsha, angisho ukuthi licala lelo bazalwane, but utawuhambela lama garage latsengisa imoto lesethi sebesebentile. Utawuhambela ngalapho. Angasho mos ukuthi licala bazalwane, but mangabe impilo yakho isime ekuthenini unani, utabohambela kulawo magaraji lawo. But mangabe utawucabanga ukuthi ngalelinye lilanga angilati ngiliphi, angiyati kuyabe kwendekeni, utawuhle ungena nalapha kubo Carson Wheels, uye ka Toyota, uye ka Isuzu, uthi ngifuna kuva lensha lene maplastiki ngike ngihlale nje. Uyathi sababophani bawungena uhlale, abahlola isipatshi sakho ukuthi unani, asitivuleli timbuya, but uyangena nje uhlale. Funa kulokunye bathi uyafuna yini kuyitesta udriver, uthi nisho mina oyishaya uthi ngavu ngavu ngavu, uhambe wena ukethi ngisho petroli, awukethi lutho, uyayiva nje ha ngiyabuya bafana, uthi mawehla uyigege, ungehli ubaleke njengatsotsi ngathi vele uganga, but wehle uyihlole uthi hayi ngiyiva inyathela kahle. Why? Impilo yakho is not determined by lo 10 emalangeni esipatshini. Unemcabango lephakeme ngempilo yakho, unemcabango lephakeme, unemcabango lephakeme. Awuhamba ubuke emabala ebantfu, ubuka uthi uyathi lena ngingayivusa naye, seyema italela tinkukhu, sebayipaka banikati, wena ngila ugegela ngakhona. Ye mangweni injani imoto yakho? Ngathi awusayisebenzisi, ubona hlanga la. Uyathi kuthini? Namzukwana uNkulunkulu asakuvulela iminyango. Nivile sihlabela la, benihlabelela bobani futhi bazalwane? Namzukwana uNkulunkulu asavula iminyango ngeke uyibone, ngoba vele sewasetha ufuna bomangweni netimoto tabo letipakile. Sewuyakuchazela, hey kwafa ibull joint, ngisho njalo, kwafa ibull joint, hayi sekahamba ngaphela, uyathi lento ngingayithola mina awunginiki. Sewahamba ubutha tinsimbi, tigcwele tinsimbi egarage, kanti ngagcwele imoto, kugcwele tinsimbi, because uhamba ngekuthi unani. May God deliver us from the things that we see and have faith on things that we do not see. Sibe nekukholelwa etintfweni lesingatiboni. Kukholwa kuphila noma kuphila etintfweni letingabonwa ngeliso lenyama. Oh, hallelujah to Jesus. Uphile ngetintfo liso lenyama lelingathiboni. Inyama imizwa lengakakuva, kepha uphile ngekholwa. Uphile ngekholwa. Uphile kuko noma ungakakunambitsi. Timothy wesibili sahluko 1 verse 7, sibonelo. Mawuphila ngekholwa in the midst of fear, kumele ukuthi livi lenkosi ulinambithe liphile kuwe. Ungayi kuyawufundza ngoba ubanjwe kwesaba. Livi lenkosi maliphila kuwe lithi uNkulunkulu akasiphanga umoya webugwala, umoya wekwesaba, kepha wasipha moya wemandla neweluthando newekuthula, sound mind. Ngeke uhambe uthi uyathi sengididekile mine, uyathi kude lokulungako, uyathi ngiyesaba. But mawuphila ngekukholwa liciniso laNkulunkulu, angeke uhambe uvumelana nesitha uthi udidekile. Ngoba seRoma 10 verse 17, lokukholwa livi lenkosi lithi kuyeta ngekuva livi laNkulunkulu. Ngiyajabula lokuthi akuthi ngekuva inshumayelo. Yebo, inshumayelo ingaba ingxenye yako, kepha nanawe kusho ukuthi lokukholwa leliciniso lekukholwa ungalikhuluma kuwe, ngoba kukholwa kuta ngekuva. Makuva kukholwa, makuva leliciniso liphila la kuwe, kukholwa ilevel yakho yekukholwa iya kulelinye lizinga. But there must be the sound, the hearing of the word, kuva liciniso. Ngibukile eSwatini kulo Marko 5 verse 28. Ngobe wacabanga wathi, Thank you. Nangingamane nje ngitsintse ingubo yakhe ngitawuphila. Ngobe wacabanga. Ngizamile nekubuka, angawabuki onke, but lambalwa lengiwabukile athi she said. But i good news ithi she kept saying to herself. Lithi wachubeka wakhuluma, but bekakhuluma kubani? Kuye. Kukholwa ke unga lokhu lokukholwako ungakhulumi kakhulu kubantu lekungenteka bangakubambisi kulokholelwa kuko. Khuluma kubantu abatakubambisa, ngoba labange bakubambisa batokuhleka bese uyajabha. Noma ke kukhulume kuwe, keep saying to yourself, chubeka ukhulume kuwe, khuluma kuwe. Ungabukisi ungabukisi. While ungakholwa kumbe uthi hayi eminyakeni otako ngidabe nginemoto lensha, but nje khuluma kuwe. Uyeva kambe? So that noma ungeke ube nayo, at least uyathi sibo ukhuluma kuwe. Kude lo utawuchamuka ngathi asihambi nawe lamhla. Bewuthini? Kulokukholwa kwakho. Ungabatshela labo lokwati ukuthi banenhlitiyo yekukholwa lonako, but ungahambi uthi bazalwane lo mnyaka lotako ngeke uphele ngingenandvodza, ngeke uphele ngingenamfati, ngeke uphele ngingakakhi lo mnyaka lotako, ngoba sewucalile usethe emabhubesi ukuthi labanye usakhuluma batawumelana nawe khona la. Kungako keep saying to yourself, keep saying to yourself, ngiyabati labanye babetwe nanguNkulunkulu baqale bakhuluma bamemetela bathi lo mnyaka lotako give me 2 years ndabe ngina 10,000 members. Kwaphela 2 years ana 2 members. Don't destroy your faith. Build your faith until ufike kubo Kenneth Hagin. Ngoba naba bacalanga lapho. Bacala bacathuta. Nawe cala ucathute wathi uthi nami ngiyawufika lapho. Masinya yawufika lapha ya. Ya. Hey. Cishe sithunywa sifike bazalwane. Thank you, Jesus. Mawuphila ngeliqiniso, when you keep saying to yourself, you get free. Uthola inkululeko. Ngoba iBhayibheli lithi niyawulati iqiniso, iqiniso liyawunenta njani bazalwane? Thank you, Jesus. Iqiniso liyawunikhulula. Ngithandzile mangilalela ema footsteps akamoya. Ngibani please quickly. Yes. Ngifuna ungendele kanjena ke, ngicela ukukuhlebela kuqala. Ngifuna ukuthi makufika hayi. This world through lust. Iveke nangema footsteps asaid lona ngifiye lo kwesaba lokungibambile sonzela. Kwesaba lokungibambile. But mangikhuluma lelivi lekukholwa ngihlabela ngithi ngiyathandwa ngingubani. Ngineliqiniso hayi lekuphiliswa nje kepha liqiniso lekuthi ngiyathandwa uNkulunkulu. Ngeke uNkulunkulu angibukelele. Ngesikhathi le sound yaleliqiniso yanza la kimi. Kwesaba bekusolo kungumngani wami kwenta njani? Ezingiphakamisa Nkosi iyangithanda iNkosi. Jesu uma ngakimi ngibani longamelana nami. My fears disappear. Ema footsteps ekuthandwa makanza. Nginjengemntwana lothi nangibake sekakhona. Inhlupheko yami iyaphela. Kwesaba uthola indzawo. Labe basolo bangishaya bangeva tinyathelo tababe bayanyamalala njengelifu. Increase the sound of your faith. Livi laNkulunkulu alanze kuwe. Ngesikhathi kwanza umsindo welivi laNkulunkulu konke lebe kukubambile ngekwesaba uthola inkululeko kuko. Niyangiva bathandekayo? Angifike ekuthandazeni. Be as noisy as a grade 1 student without shame. Remember those days. A, E, I, come on, Sunday school. O, U. Kungaba inkinga ke kukhanza bo Pastor R, bo Pastor Mabunza, bo Pastor Kunene. Oh. Usiphethe Madam Kambule lapha. A, O, E, E. Why? Sesayiphasa leyo grade. Lengakutshela kona in case you don't know, never to go back again. Mangibuka kahle nje ngibuyela ka grade 1. Kanjalo nasekukholweni. Tikhona tinyathelo tabo A la uqala khona. But mase wedlulile mntwana sekhaya, you will never go back again. Ungendlula wendlulile uhamba ngekukholwa. Therefore never be embarrassed ngetikhathi takho tabo A. Never be ashamed ukuthi usena A ekukholweni kwakho. Ngoba uyathi ukuthi kutasikhathi la nawe batabasidunge bo A. Batabasidunge bo A. Mangifike filling station kuke kwenteke mawuthi ngicela petrol wa 500 bese bayakusethela le pump bafake lokho kwetha leli pipe balifake bashiye bahambe nje sebasethile lokuthi 500. Abagijimi bathi naku sekuchitheka kuthi makufika nje kule mali abayisethile bese gqu kuyathulela. Lilanga ngelanga tisethele kukholwa kwakho. Kwangathi lilanga ngelanga ungathi this is the day that the Lord has made. Lilanga ngelanga ungasetha uthi kulelanga lilanga lami lentfokoto. Ungasethelwa sitha kuthi lamhla kutakwendekani kuwe. Ungasethelwa sipatshi sakho lesi empty ukuthi utawudlaphi. Ungasethelwa kwembatha lokwembethe ukuthi utawuhamba phi. Ungasethelwa kuba nemsebenzi noma kubade umsebenzi ukuthi utawushona ukuphi. Kepha let your faith set your standard. Kukholwa kwakho akukusethele. Kulelanga ngidawuthokota kulelanga leli. Kude lokushayele, kude lothe ngidakupha imali, kepha this is the day that the Lord has made. I will rejoice in this day. Angathi lihleko litawubuyaphi, kepha lelilanga leli litawushona kunenjabulo. Tawushona kunenjabulo. Tawushona kunenjabulo. Ngicela sisukume sitewuthandaza sibone nasi isithombe sekugcina. Siyahamba ngokukholwa, siyalizwa izwi lakhe, uyasondla usigcina. One more time. Siyahamba ngokukholwa, siyalizwa izwi lakhe, uyasondla Lendlu lesiyibonako kwake kwahlala abantu. Ngenhlanhla ngikhumbula ukuthi labanye abantu abasuki kahle endzaweni. Labanye basuswa dipoko in brackets. Kukhona labashiya tindlu tabo bakhokhwe dipoko. Ake sithathe ngekuthi la kwake kwaphila abantu labang 8 noma labang 10. Kepha kwafika lokho lokwendeka kwafika labe bahlala khona setinzala. They are no more. Abasekho. Sesisele nemlando ukuthi kwake kwahlala abantu. Lendlu yabhidlika ngoba khona abantu bebahlala khona, but mase uyibuka sewuhambe edude nayo uyabona ukuthi once upon a time kwake kwahlala abantu but abasekho. Buya nebufakazi. Mawutawufaka live empilweni yakho utawubuya nebufakazi bekuthi uyathi kule mpilo kwake kwahlala kwesaba, kepha fear is no more. Ngoba kwesaba kuve tigide livi laNkulunkulu lanza livama, growing rich in the word of God. Leto tigide livi laNkulunkulu kwabangela ukuthi kwesaba kube dinzala labe kuhlala khona. Kungako kwesaba ngoba emkhathini wethu labanye besaba tinja, labanye besaba tintsetse, labanye besaba tindzawo letiphakeme, labanye besaba etindzaweni letincane. Akakhoni kungena phefumule kahle mangena ku-escalator noma ekamelweni lelincane, noma ungena emthoyi uva ngazi ukuthi kuphela umoya, kepha livi laNkulunkulu lisanza kuwe. Tigide kwesaba tiyangekubaleka. Yanzisa umsindvo welivi laNkulunkulu. Unganzisi nje ema decrees ebantfu, yanzisa livi laNkulunkulu. Ngiyayati imicabango lemihle lenginayo ngami. uNkulunkulu nemicabango lemihle ukuthi ngingaphila ngisho space esincane, ngingahamba ngisho ku tunnel, Ngingahlala lala kumnyama khona ngoba nabanye baze bakhanyise emakhandlela ebusuku ngoba besabacetha gesi, ngoba ukhona ukuphila ebumnyameni, awukhona ukuphila njalo kwesaba ngazuthi kukhona lokwembesako ufuthelane. Kepha noma fear kutawuba tindzala mangabe utawandzisa live laNkulunkulu empilweni yakho. Uthi let Jesus increase and every fear decrease. Thank you Jesus. Yanzisa kuva kukholwa konke lebese kuthi kwakhile bese kunephathi kuenjoya la kuwe, kuyawusaphakathi inkomishi iphathi yesithi yawuphela. You are about to celebrate. Usetawuhalalisa simakadze like never before. Ezitigi tekukholwa uNkulunkulu ukuthi uyathi mina ngaphiwa wena moya wekwesaba. Oh, fear is a spirit. Angaphiwa wena ngibabe wami wena moya wekwesaba, kepha lizulu lingiphe umoya wesibinzi, lingiphe umoya wemandla, langiphe umoya wengcondo lesangulukile. Ngakho I am sound, I'm making good and sound decision for my future. Likusasa lami alikho ekuthenini umnyaka unjani, likusasa lami alikho esipatshini sami, likusasa lami alikho emsebentini wami, likusasa lami alikho ebhizinisini yami, likusasa lami alikho emfundweni yami, but my future hands in the plans of God. And mangihlola liplane laNkulunkulu uthi I have a good plan for you, a plan to prosper you, and therefore I shall prosper. I shall prosper. Bring every season, noma uletha siphi isimo, it's only for to allow me to show, to be an evidence of what God can do. My God can do anything, anytime, any place. Thank you, Jesus. As God sets you free, you will come with a testimony. You will come with a testimony. You will come with a testimony. Lebe kungahlali kuwe, you will come with a testimony. Lebe kuhleli kana kukafanele, you will come with a testimony. Utawubuya sewufakaza ngetindzala kuthi what kwake kwahlala lentfo, kepha it is no more. Kepha it is no more. Kepha it is no more. Jesus is exalted. Jesus is Lord. Jesus is present. Jesus is loving. Jesus is almighty. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Akube lithumo kuwe Nkosi, as we graze in the pasture of your word. Sibhodle lona, siphile ngekukholwa, ngoba lolungile utawuphila ngekukholwa kwakhe. Hayi ngala kubonako, kepha utawuphila ngala ngakuboni. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asimnikete lithumo uNkulunkulu wethu. Thank you, Jesus.